Mae bwyd a siopa'n siŵr o fod yn ddau o'n prif blesera ni, felly does am syndod fod marchnad ffermwyr Ynys Môn yn profi fod mor boblogaidd. Bob trydydd dydd Sadwrn o'r mis, mi ddaw ar gora o blith holl gynhyrchwyr bwyd lleol at ei gilydd, dan yr unto yn adeilad Ysgol David Hughes, Porthaethwy. Mi sefydlwyd y marchnad yma nôl y mis Ebrill 2008 ac efo'n heddiw, mae yna dros 10 ar 20 o stondinian ymgynnull yma bob mis. Ac maen nhw'n gwerthu bob math o bethau, cigoedd, cawsiach, llysiau, pysgod a siocled hyd yn oed. Ac mae yna lawer ohonyn nhw wedi ennill gwobrau cenedlaethol am safon y cynnyrch. Ni'n byw yn Altrincham, ddim yn Manceinion. Argol fawr, a beth sydd i'ch denu chi mor bell heddiw, di te? Oedd farchnad yma, a da ni wrth y môl dod i Sir Fôn, a cael bethau Cymraeg. Dwi'n newid holi cynnar rwan ynglyn â sut i gogeirio'r madach yma, sut i defnyddio nhw. A dwi wedi cael cyngor ar gyfer be, sut i baratoi, ac ar gyfer pa fath o reset, felly. Ac i mi, dyna silff arach Marchnad, sa'ch chi'n cael y cyngor yna. Mae werth cael bwyd da, neis. Mae'n resymol, tydi, ydych chi'n gwybod beth ydych chi'n gael. Ydych chi'n meindio talu byd bach mwy os ys angen, pan ydych chi'n gwybod beth yw'r cefndir, ynddi? Ydych chi'n gwybod o Brydd Môn mae'n di dod, ydy? Ac yn y diwedd i Brydd Môn o'n i, ydy? Mae o'n dod â pres i fewn i'r ardal, mae pobl lleol yn cael gwaith, mae'n andros o bwysig. A fel mae heddiw, mae yna lwyth o bobl o bob math o lefydd i dod i fewn i fel mae heddiw. Dwi'n dod yma bob mis, a dwi'n prynu cynnyrch lleol a pa mor bwysig ydi o i supportio pobl lleol. Dwi'n cael mewn bag fel ydych chi'n gweld. Do! O bob math o bethau. Bydd rhaid chi gael trailers o'n i'n dweud o nesaf. Mae hi'n prynu, dwi'n cario. A talu.